Helo, a chroeso i Aberystwyth. Fe enw yw Robin ac yn fyfyriwr yma ym Mhrifysgol Aber, a bwriad y fideo hwn yw rhoi cwpl o awgrymiadau ar sut i gael y gorau allan o'r bac. Felly, beth yw'r baccalaureaeth a beth mae'r prosiect unigol yn ei olygu? Mae'r cymhwyster newydd Bagloriaeth Cymru yn un cyffroes tu hwnt. Mae gofyn i'r disgyblion i wneud 2 her yn ystod y flwyddyn gyntaf o'r cymhwyster, sef her dinasyddiaeth, her menter a her gymuned. Ac wedyn, yn ystod yr ail flwyddyn, fydden nhw'n cwmpasu o'r holl sgiliau maen nhw wedi dysgu trwy wneud y 2 her, ac wedyn yn gwneud prosiect unigol. Mae'r prosiect unigol yn mynd i fod yn hanner y cymhwyster, a mae'r disgyblion yn gallu mynd ati i baratoi at brifysgol wrth wneud ymchwil ar rhywbeth maen nhw eisiau gwneud o ran pynciau yn y brifysgol, neu rhywbeth sydd ati i gyrfa personol nhw, rhyw deheuad gyrfaol maen nhw eisiau gwneud. A yn ddiddorol iawn, mae'r darn yma, y prosiect yn gallu fod yn rhywbeth ysgrifenedig, rhywbeth fwy draddodiadol, ond hefyd mae cyfle nawr i'r disgyblion falle fwy creadigol i fynd ati i greu artifact. Ar gyfer fy mhrosiect, ar gyfer y Bagloriaeth Gymraeg, ys i edrych ar faint o bobl yn siarad Cymraeg yng Nghymru ac yn Patagonia. Nes i ymchwilio i S4C a'r arian ni'n cael wrth y Llywodraeth. Wedyn nes i gymharu hyn gyda BBC Alban yr Alban. Nes i wneud prosiect unigol fi ar obesity yn Texas. Nes i ymchwilio ar strwythur ieithyddol yng Ngwlad y Basg. Nes i astudio'r gymhariaeth o ffermio llaeth yng Nghymru a Seland Newydd, a nes i astudio hyn achos bod hwn yn ddiddordeb i mi, a hefyd o'n i'n golygu wneud cwrs amaethyddiaeth yn y brifysgol. Yn bendant, nath y Bagloriaeth Gymraeg helpu fi at fywyd yn y brifysgol, achos mae'n dysgu ti siwt i ymchwilio a i rywun yn y chweched sydd falle'n dibynnu llawer ar Google a ymchwilio ar y we. Mae'r Bagloriaeth wedyn yn dysgu ti y ffyrdd eraill o ymchwilio, so edrych mewn i lyfrau, cael help wrth athrawes ag ati, jyst mwyn dangos bod ti'n gallu ysgrifennu ar lefel academaidd. Yn gyntaf, oedd y prosiectau ni'n wneud yn mwy debyg gwaith prifysgol na beth ni wedi wneud o'r blaen. Hefyd oedd yn cyfle ni edrych ar Harvard Referencing, a edrych ar ffynonellau dibynadwy am y tro gyntaf, sydd yn rhan enfawr o gwaith prifysgol. A hefyd, dwi'n wneud eiryddiaeth yn y prifysgol, ac oedd yn cyfle fi edrych ar pa fath o waith fi'n wneud, edrych ar ystadegau, dadansoddi'r ystadegau, bethau fel y. Wnaeth y bac paratoi fi'n dda, oherwydd dysges i lot o sgiliau angenreidiol ar gyfer y brifysgol, fel sgiliau mathemateg, technoleg wybodaeth a sgiliau cyfathrebu. Yn yr ysgol, mae chi'n cael help o hyd ac yn y brifysgol, mae'n rhaid chi gweithio eich ben eich hun. Mae'n brofiad gwahanol a mae'r bac yn caniatáu i chi wneud hyn. Lot o bethau fel referenso, achos o'n i'n ddim yn gwneud dim o hwnna'n ysgol, a heb y bac, da ni ar goll yn wneud achos oedd wedi dysgu'n iawn, sut wneud yn iawn o'r dechrau, so nath hwnna helpu lot. Fel myfyrwyr sy'n dechrau ar eu prosiectau unigol nawr, fi'n credu bod hi'n bwysig iawn eu bod nhw'n dewis pwnc sy'n addas ar gyfer y pwnc maen nhw'n dymuno astudio yn y brifysgol. Ti'n gallu cael dealltwriaeth o'r pwnc yn ddyfnach, a hefyd mae fe'n gyfle i ehangu ar y wybodaeth yn un y brifysgol wedyn. Edrych ar rhywbeth ar bwnc, maen nhw'n meddwl astudio yn y brifysgol, ac mae rhywbeth maen nhw'n mwynhau, felly mae'r profiad yn un pleserus. So fi'n deud, yn gyntaf, gwnewch o beth chi'n mwynhau. Nid hwnna'n gwneud y gwaith lot haws i chi yn y pen draw. Rhoi amserlen i chi hun. So'n byd gwaith na gadael popeth tan y munud ola. Bod nhw'n gofyn am help wrth i athrawon nhw, achos mae athrawon nhw wedi bod yn y brifysgol, yn gwybod beth sy'n ddisgwyliedig o gael treithawd o safon uchel. Nath y bac helpu fi cael lle yn y brifysgol, oherwydd roedd y bac yn werth pwyntiau wgas. Oedd hwn wedyn yn gyfle i fi ehangu ar y pwyntiau oedd gyda fi mwyn sicrhau lle yn y brifysgol. Ar yr bac helpu lot ynglyn â gael fi mewn i'r brifysgol. Yn gyntaf efo'r graddau ac y ffaith oedd nhw'n cymryd y bac fel lefel A. Ond hefyd, y sgiliau nes i ddysgu tra ni'n gwneud y bac, cyfathrebu, gwaith grŵp. Nath y bac helpu mi gael y pwyntiau a'r graddau eisiau i ddod yma i astudio. Heblaw am y prosiect unigol, fe nath y Bagloriaeth roi'r cyfle i mi astudio nifer fawr o sgiliau. Sgiliau cyfrifiaduron, siwt i ymchwilio, gweithio fel tîm, gweithio'n annibynnol, a mae'r sgiliau hyn yn hanfodol ar gyfer unrhyw un sydd eisiau astudio ar lefel prifysgol. Dim jyst y byd prifysgol, y byd gwaith. Mae'r cyflwyniadau ydych chi'n gwneud yn helpu chi efo siarad yn cyhoeddus o flaen bobl, gwaith grŵp yn dysgu, cyfathrebu a gwaith tîm. Mewn 3 gair, fi'n credu fod y bac yn hwyl, gwahanol ac yn ddiddorol. Bydden ni'n gweud heriol, hyblyg ond buddiol. Roedd y bac yn ddiddorol, yn werthfawr ac yn ysbrydoledig. Cynorthwyol, buddiannol a hwyl.
So fi dweud gwerth chweil, mae'n sialens, a hefyd mae jyst yn profiad werth wneud.